Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Rurang sina sarpo kar choji aphanpura pini hamren rong sopi along hem konglong kipache jengpon. Matijong ni phain kora pli arni hamren rongbong rong hang pathua klam along pen hem konglong kipache jeng asai dengpon si hamren rong sopi angkang an rurang sina sarpo amin katarampon. Rurang sina sarpo mati lun akuru aphan bang swapir the along amin kapache thangjia phan pura aseng kanbang tami karbi hong hari dhorom amai penche pator pi ponsi matijong ni phain kora pho arniki rurang sina sarpo karcho amai pu talon ponpu bang swa sai angdeng mesen pen ke pachun pon pe mejia phan pura hamren karbi hong hari dhorom amai pen hamren rong sopi angkang along an hem konglong kapache jeng asai tami dengpon. West Karbi Anglong Labor Union asong tumpen kolonga Inglong birik rong minder arong habaralong area committee kiseng ponamai kang nipon. Nijang Karbi Anglong kolonga Inglong birik rong minder rong hangarong ahawar ang kangalo along ni phaing karapliani West Karbi Anglong Labor Union asong tumpen area committee kiseng ponamai kang nia jaimek kipamanpon. West Karbi Anglong Labor Union amai phumanap kramsa lapen arisang hoatum kabor ipon mate Karbi Anglong arat at tokan usitame labor jakong kupilo lapen labor jakong ke pachini labje aphanpu kabor ipon bomsi arong area committee lapen branch committee ke seng bom ingdang bom tanglo lasi non piniput hot ne phaing kora pliani kolonga rong mindara rong along area committee seng pon thutanglo bangso mayalong kadukabi bang thongke prapli chitong dun lapen rong mindara rong area committee mai phuar pu kedeng dun lake mohan teron dun mai phuar pu kedeng dun bikrom teron rong mindar rong hangarong along labor union area committee ki sengdam thekapot rong mindar arada tumta aning kangsap chipi dun si moi prang ke bangji an West Karbi Anglong labor union asongalong jakong horang kacharab dun jia phan lamchak chipi dun si hirjume pidun thu labang so mailong kachetong don West Karbi Anglong Labor Union Central Committee manap kramsa dun maipu ajoy teron district maipi kaboning tipi dun maipu paniram teron lapen kapre kithi giding atumta chetong dun si jaimek misen pen pichun pon lapen non kiwangji surhini rain ko raplianing kanke nijang Karbi Anglong adang pian ke at tokan usitame area committee lapen branch committee ki sengpen Karbi aratatum labor jakong chini et jiaphan jisik ponding si dolo lasikado kawe Karbi Anglong aratatum ta chirap tutpet nang jiputa West Karbi Anglong labor union amai pumanap kramsapet tuning report dong kampen promise terang Karbi Anglong news. Tanam akibang kaya amen itu nanti orang minda lasu area committee nangiseng nitum orang lo lasu lang litum ladak area committee lang litum kiseng kek lapan ke lang litum la presiden penjenglok presiden secretary member penjenglok lang litum masih panggung kek apa litum la central committee lapan district committee tum kita me lang litum pan coro lo je litum emethan edet amang kasirai komang lo akenang sob lo lasi ilitum jong si methang adim mate methang adet jong si ilitum cerai kom lu polote ilitum la an to si aprang ke ing turunji la pen choklem choda mabang pubang pifan itum la an to si ilitum cerai kom pononji lasi ilitum ke dam tang apor ke pelo popo non ke dam tang 2020 lingkan sini tum dak West Karbi Anglong denglo lasi lasu aprang pen si ini kan thongke plike aprang si ilitum labang so lebar union nambang ke aprang nang popolo setami ilitum akor ti penjenglok itu mangi penjenglok alang itu kamat hatong tekte ajak sini itu non ke bang ni oge sini sini koko lasi itu ke labang su alebar union bang ke abang putin tak niat long pen kamat hasi itu muka cerap bang halo kenang solo lasi cerap kecitu kacing hon family organization mate itu hemi silo itu Karbi Anglong along kedua teman ke nasi ini tum la lokal tum si kam ceklem cedam cengda cetulu pencenglok setame laheta long etning kesini ini tum ladak kacing waipon padolo lapen ke ladak rong long setame ini tum lahai non ke bang
Karbi Anglong armu chingrum amai pi along kache tongdonji aphan pherang ke amai kangni pon. Lakhain kora trok Dwarbagor MSC constituency angkang hanboka sarthe teron arong along arkoini phai trok siarni pithe pothe aklam nihang rong ke thesai sports complex 5 miles diphu along Karbi Anglong armu chingrum amai along Dwarbagori constituency angkang penta ongdung aron barim ke kroi aratatum kache tongdunji aphansi matijongni phai inkora pli arni hanboka sarthe teron arong along pherang ke amai ingni pondu Lason si pherang ke amai kang nipon along kache tongdun lake hanboka sarthe hemphu mukrang aro president Dhoni Teron secretary Dilip Hanse central committee KRAA vice president Jiren Terang Ajit Teron Jameson Teron Robinson Kiling Lapen ke aron barim ke kroi aratatum an chetongdun lasi hula bangso arani Dwarbagori constituency penta ongdong armu chetongdun popusi pherang ke amai kang nipon along ningjepon lapen aron barim lapuan armu chingrum pet thek jipu thek the lasi Dwarbagori constituency si penta ningarong pik anlo puta pherang ke amaya longpen ningjepon aprang si pini dak pherang ke lamthe ningi je aprang pherang ke bitung tomphan aprang si kardom pajiro kardom pinil tum jak yo rongosar kadu wi titong rapet labang su pherang ke bitung athengno nil tum kecepak lang alam theke la pohelo Jenon ke bangji arkoi tarik troksi pithe puthe aklam nihang rong ke the site sport complex pas mile pu labang sodim aron barim ke kroi aron nim Karbi anim ke kroi abang pu bang pi arat Karbi Anglong angkang pi pen mai pi ke padoji labang solama puthak nitum kado koi Dwarbagor hoi penta jitu Dwarbagori long kedo atok ano Karbi anim ke kroi abang pudo an aphanel tum atok ano kedo tum phantanel tum labang su pini rani pen jeli tum do an ke atok ano biota pc mane ongdung armu labang so ni litum pacetong dumpuh pusi nil tum pini dak kacengwai kado wi rong sar tum pen lasi pherang ke thengno nil tum pacini dun alam theke lahelo